Nyadi selama betemu baru nuju semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Betemu baru kitai ba cherita Nyatup Tapa Melah tusun ti ke 27. Nya udah kita ninga 26 orang nyawai dini kitai ngelengka ke iya. Nya kitai ngelengka ke ba tusun 26 hari nya senentang indu chengkang ke dema meregi nya tak sai keruntun orang ari belakang. Bah sapa ngeruntun nya deh. Nya ke nya ke nya tadi au. Nyadi benung meregi deka malik ke belakang deka meda sapa ke ngeruntun indu chengkang nya dia iya ngasai ke belakang lalu tumpu orang nyi aaa udah tumpu orang tadi iya perlu tegali enda nemu sapa kini ke penunga orang nya agi. Dia ku ngelengka kitai ari nya neh. Nyadi ba tusung sekali tu aku nampung kitai baka ni ku utai tu. Aaa meregi ku udah belaban enggau chengkang ku udah mati kereja tadi iya pan lalu belanda nurun ke tengan bukit kin. Dia iya tak meda mayuh amai tubuh mensia nyau betegaring aja ba dia. Nyadi tubuh mensia nya wai dipeda iya nyau macha achir kiba kanan tubuh mensia ne tadi. Tang meh penyelai iya tubuh mensia ke dipeda meregi ne tadi. Aaa bela sama udah nadai pala memagang ah. Ira ati meregi meda utai nyelai baka nya deh laban iya ke mansang tadi mansa endur nya nadai meda bangkai nya nyau betegaring ba dia. Tang meh sekali iya ke nikal kia baru nyau penuh utai nya dia laban tubuh mensia. Nya utai ke mai iya iran. Benung meregi ke agi degi-degi sambil iran ati dia, dia iya tan ninga munyi nyawa orang nyeruh. Mua ari sepiak kiba kanan iya. Ninga pia, dia iya pan lalu nyau ga belawa napat ke dini alai munyi nyawa mensia ke nyerauh nya tadi. Datai iya ba dia, sekali iya tang meda beji nyau udah megai pala munsuh ke baru udah dipepat iya nya tadi. Nya ke dipeda meregi. Sekali meregi meda tubuh beji wai nyau penuh laban darah, balut darah tadi. Ilang kayau iya sema ku jaku nyau baka baru udah sepuh dedah derendam ke dalam ai darah sema ku jaku tadi. Dia beji nguing ke mua iya, menguing ke belakang sekali nya tekenyit meda meregi nyau rerangap bediri degi-degi enda jauh ari belakang iya dia. Meda pia beji lalu nanya iya. Endai unggal meregi. Nya nama ga pengawa degi tu. Tak kumbai aku udah jauh medi nya tadi naban ke indu anak raja nya tadi. Ko beji wai bejaku sambil bejalai mansang ngagai iya kia sambil ke kinding ngin keti nya minching pala munsuh ke udah ulih nya tadi. Meda meregi tak kediri aja nadai indu ke ditaban ke nya tadi enggau iya dia, dia beji pan lalu bejaku baru nanya meregi. Nai. Ni indu nya tadi deh. Nama aku tetap nadai meda iya enggau nuan ditu deh. Pia ku beji weh nanya meregi. Aaa beji penyau ka iri irau ati iya laban iya nadai meda madi bini iya nya tadi nadai enggau meregi dia agi. Aaa enda lama udah nya meregi perlu nyaut utai ku beji. Aaa. Aku tu enda menemu enggau laban lebuh maya aku belanda naban ke indu nya tadi ba atas bukit dia sekali aku tak ngasai ke indu nya tak asai ke runtun orang ari belakang aku. Lebuh aku deka malik ke belakang laban deka meda sapa ti ngeruntun tubuh indu nya ari belakang aku tadi. Tang meh tak bedau sempat ga mua aku malik dia aku ngasai ke belakang aku nya udah tumpu orang. Dia aku penyau lalu tungkam ke mua. Sekali aku deka angkat baru dia siku lelaki ti enda kelala pan lalu deka nerekam sereta deka ngerejang aku ngena sangkuh iya. Tang nasib bendar ga aku sempat nyilat lalu ngujung kami duai nyu belaban enggau pangan diri dia tadi. Tang laban ke Petara agi nyangkung seput aku nya alai aku agi idup diatu. Aaa tang meh pengudah aku ke ulih munuh laki nya tadi dia aku nyu nadai agi meda indu ke dima aku ari belakang nya tadi. Nya aku lalu belawa nurun tengan bukit kitu deka ngiga sereta deka ngagai orang ke naban ke indu nya. Tang meh datai ba tengan bukit ditu aku nyu ninga munyi nyawa orang nyerauh. Nya aku nyu limpang kitu. Pia ku meregi wai. Ninga utai ku meregi nya tadi dia beji pan belabuh tusah ati iya. Ninga madi indu bini iya nyau udah lenyau ditaban ke orang ti enda ditemu sapa re ke naban ke nya. Apu salah mai tunggal. Kitai enggai nyadi enda ngiga iya enggau nangka jampat enggau nangka pengelengkas sebedau iya ditaban ke orang pulai ngagai menua ke mikin baru. Pia ku Beji wai bejaku. Aaa ninga pia meregi perlu nyaut utai ku Beji ne tadi. Bah, baka ni ketua deka ngiga iya deh. Ukai tua nemu kini ke orang ke nya mai iya lari tadi. Ku Meregi madah ngagai Beji. Ninga pia Beji perlu nyaut iya baru. Enda unggal. Manah tua minta tulung bakih tua Bunsu Lelayang ngulih ke nya laju agi sereta ulih terebai kin kiba dalam babas tu. Iya aja ulih nulung tua ngiga kini ke penunga orang mai indu nya tadi. Pia ko Beji bejaku nyaut Meregi. Bah ti pia ke ngau ke nuan meh bakih tua nya. Aku enda nemu baka ni chara deka ngangau ke iya. Ko Meregi nyaut Beji. Aaa peda enda lama udah nya Beji penalu matah ka siti daun muda ti bisi besemak ke bediri dia. Iya penalu. Nyintak ilang eh lalu nyimpan ilang iya. Pala musuh tadi pen lalu leka ke iya. Iya pen lalu ngelipat daun muda ne tadi dipeda meregi. Meregi tu endang enda munyi meda ulah beji ne tadi. Peda enda lama udah nya beji pen lalu nyepu daun ke udah dilipat iya nya tadi wai. Umbas iya nyaris aaa munyi daun ke sepu beji ne tadi. Peda enda lama udah nya endur seduai ke bediri ba dia tadi pan nyau penuh ha laban burung lelayang terebai ngelingi seduai dia. Peda enda lama udah nya bunsu lelayang pan lalu ayan. Sereta iya udah ayan dia beji lalu nusi ke penusah dituntung kaban seduai meregi ne tadi. Lalu diatu beji ngasuh Bunsu Lelayang ngiga ba dalam babas ba dalam kampung puang dia ambi ke jampat agi indu nya tulih temu sebedau iya majak jauh ari taban ke orang. Aaa mengudah ninga munyi utai ku beji ne tadi dia Bunsu Lelayang panu lesap baru mega. Burung lelayang ke mayuh amai terebai ngelingi sida ba dia tadi pan lalu bela terebai neresap ke dalam kampung puang dia. Sama bebagi tubuh enta tadi terebai kin terebai kitu ambi ke jampat agi temu deh. Tak bedau lama meh bunsu lelayang nya ke neresap dalam kampung puang nya dia peda utai dia wai. Datai baru ba endur beji seduai meregi ke agi nganti penatai mai berita enta tadi. Dia Bunsu Lelayang lalu ngasuh seduai nitihka Bunsu Lelayang. Seduai pan lalu nadai betangguh-tangguh agi. Seduai pan lalu nyau sama belawa nitihka Bunsu Layang ke terebai tadi. Laban ke sigi sikar terama tegar tak nadai entu jauh iga seduai ke belanda tadi ari Bunsu Layang peda enda lama udah nya seduai pan lalu bisi meda laki siku benung belanda sambil ke ngema indu ka taban sida meregin tadi. Nya. Nadai meh tudah indu nya nemu ai taban ke orang laban ke agi luput deh. Oh meda pia beji enggau meregi pan lalu belawa ke nepat ke laki nya tadi. Nya meh munyi ku jaku wai munyi ku aku tadi laban ke sigi tetegar deh. Tak nadai lama seduai ngagai laki nya peda deh pungka laki nya tumpu beji ari belakang lalu indu nya tadi perlu runtun meregi lalu dipikap ke meregi ba belakang nya lalu lenyau ga belawa baru naban ke indu tadi niti jalai seduai ke datai tadi. Beji pan lalu belaban enggau laki nya enggau laki bansa chengkang nya tadi. Ke sekali tu meregi nyunda peduli ke indu nya agi laban indu nya ke luput deh. Iya ke belawa tadi pan lalu ngusak batu lelayang ke ditangkin ba punggung iya dambi ambi iya ke laju agi belawa udah tu sereta sida chengkang enda ulih ngagai iya agi. Kenya ke nya tadi. Aaa nyadi diatu kitai ngelengka ke sida beji sida meregi benung bejamah amat lari naban ke anak indu Raja Chengkang tadi tu. Nyadi diatu kitai nyu pulai baru ngenang sida ke ba menua Tapang Belah din. Kitai ngenang sida sangga ruma enggau Tegung ti benung deka mulai kediri ari bukit ke penudi sekali alai Tegung nguji sangga seduai ruma ne tadi. Benung ba dalam rantau jalai, mayuh meh jaku ajar jaku pesan Tegung ngagai seduai iya laban Tegung diatu nyau arap ke seduai iya ti nyaga sida serumah deh. Benung sida tiga ke duduk ngetu enda lama ba bukit siti. Nyadi bukit nya suba. Alai sida iya diuji ke Tegung belaban enggau nyumbuh ke mayuh amai maya malam hari lebuh sida ke udah tinduk tengah malam nya. Nya. Agi ingat kita wai. Malam sebedau sida belaban enggau nyumbuh nya, sida bisi charut enggau pangan diri ba dalam langkau ke digaga sida alai sida bemalam nya. Nyi. Aa dia deh tena mukai-mukai. Sida tiga ke benung duduk belelak ba dia tadi pan lalu ditegah jelu makup ti belawa ari atas bukit nyin lalu nuju sida tiga ke benung duduk dia. Nyadi wai semua nemu kita nama reti makup utai ku aku tu wai. Nyadi jangka aku mayuh kita ne tadi enda nemu nama tai ke jelu makup ku aku tu tang bisi ke nemu bisi sekeda enda nemu au. Nyadi ditu aku deka nerang ke. Jaku kitai Iban ka amai-amai nyebut jelu tu sigi nama iya makup. Tang diatu tunga menua kami ke Tinjar kin au tunga menua kami kin nadai nyebut makup. Orang ke nyebut makup tu menua ke lama-lama suba. Nya iya au. Menua kami ke Tinjar kin nyebut jelu tu entadi jugam ku kami. Nya nemu kita nama ti kejugam ka aku tu nah. Beruang menya tadi au, beruang jugam nya te ke lebih agi temu kitai kemaya hari ditu. Tang nama ke bendar iya jelu tu tadi iya nya makup. Nah ngan kita nya au ngaih kita pila lusa ninga re nyebut nama ti ke makup kita ku meh kita nyebut ti ngapa ne tadi. Au dia meh makup ne tadi wai enda bebah jugam tadi ari atas bukit nyin lalu belawa nuju sida tiga kia. Enggau nyawa-nyawa iya dep perangap ke nya tadi. Dia rumah laban ke duduk mua ari penatai makup ke nurun te bukit nyin. Pan lalu kechit ari endur ke duduk nya tadi. Lalu ngambi sangkuh iya ke udah disandih ke ba pun kubal ke bisi semak iya dia. Nyadi sangga seduai Tegung bela sama bediri lalu sama bejaga nangi ke makup lagi tan ujah seduai iya kia. Aa dia meruma tadi lalu nanam kuda-kuda kaki yang tadi. Kitai ga nemu neh nanam kuda kaki tu reti baka kitai ke bekuntau nya. Ti kitai bekuntau kan nanam kuda deh ngejak kaki kitai tadi terit sereta kering agi ngetan ke utai baka nya ke tadi. Lalu sangkuh pan lalu dipegai iya. Iya tadi sigi nganti makup nya datai ke aja ai tadi alai deka ngerejang dada makup nya deh. Peda enda lama udah nya wai makup pan lalu terengkah ke ba rumah ke udah nganti penatai iya dia. Sereta jugam tadi udah datai dia, dia da rumah wai enda chechamang tak lalu derejang iya dada jugam tadi ngena sangkuh ke udah dipegai nya tadi. Peda ku ai dada makup tadi oi tak lalu tembus ke belakang kin neh pechuit sangkuh tadi tembus kin. Sereta sangkuh ruma tadi udah tembus ba dada makup tadi dia makup nyepan lalu ngesai ke ruma ngena pala iya peda ruma balu tepelanting ah neh. Kai nya memain kitai ga nemu jugam kai nya mimit jugam nya. Aaa jugam ke udah kena rejang ruma ngena sangkuh tadi penalu. Gila ba dia, bepusin kiba pusin kanan meh makup tadi laban ke deka mutus ke seput deh. Meda jugam tali lalu bedau memati ngeransi ba dia, dia ruma pan dia ruma ke wai ke pelanting tadi pangkat baru talung kechit sekali da agi. Sambil nyintak ilang kayau iya lalu derejang iya ari tuntung rusuk makup tadi. Peda ko lalu nyelur dilah makup tadi sereta iya pan lalu rebah ke tanah lalu mati. Laban ilang kayau tadi ke rejang ari rusuk tadi ngam ngam kena atau enggau jantung makup nya ah nyi ni kumbai kita ruma ukai bebula berani serta kering nya tadi kitai ga meda jugam tauka makup dalam babas deh kitai pama meda jugam tauka makup dalam babas anang ngumbai diri empu idup pama enda bama mai ngelari kediri jelu tu wai pedis amat ka kelari kitai ti dalam babas. Dalam babas iya tegar belanda, dalam ai iya naka seput nyelam. Ka iya kitai lari niki puchuk kayu ulih meh tiki iya. Kumbai kita nama ga udah makup. Meda makup nya udah mati laban ruma dia sangga seduai Tegung wai. Nyau bela sama nempiak ke jari iya gaga ati meda pemerani ruma nya tadi ke ngelaban makup nya tan nengali iya kediri aja nadai mai seduai iya nya tadi. Amai pama di igat rumah. Tak nadai ngengalau kami dua iga sangga di tadi ngereja ke makup nya neh. Pia ku Tegung bejaku sambil nundi rumah deh. Keba pama utai jugau-jugau. Anang nganyung diri empu ngagai aku, pama enggai tembu ka aku. Pia ko Ruma wai nyaut Tegung. Iya nya tadi wai sambil bejaku sambil nyabut ilang iya lalu nyabut kati nama nya sangguh nya tadi. Sangga semina tuchum aja ninga saut bakih ari Ruma nya tadi. Ninga pia Tegung lalu bejaku baru. Au meh ga Ruma. Laban nuan udah ulih talah ke makup tu tadi. Ungkup nuan tau dambi nuan empu ba dalam mulut makup nya. Pia ku tuai sida Tegung wai bejaku. Iran bendar ati ruma ninga jaku tuai sida munyi nya. Tang iya enggai mayuh jaku dia ruma penalu begadai gadai nyilak ke mulut jugam tadi deh. Dia iya bisi meda siti kayu mesai tunjuk jari penunjuk kitai nyen meh kayu tadi. Kayu nya enda panjai dipeda iya kira sepemanjai tunjuk jari penunjuk kitai nya. Dia rumah lalu nyingkau kayu nya ari mulut mati kayau makup ne tadi. Udah nya iya lalu nanya tuai sida baru. Ndai, utai nama tu deh tuai? Pia ku rumah sambil nilik-nilik kayu nya tadi deh. Dia tuai sida iya perlu nyaut utai ku rumah nya tadi. Nyadi nya meh rumah ungkup nuan diberi aku ke nuan. Nya penama iya gagah jugam. Gagah sereta kering sereta berani baka jugam nya mih nuan udah tu ila. Isi nuan deka kebal enda ulih telih laban besi enti nuan ngayau nangkin gagah jugam tu. Ibun nuan enggau manah. Kitai mensia tusah bendar sereta pedis amai deka bulih utai tu pama enda ditulung antu. Pia ku Tegung wai. Nemu sereta kala kita ninga utai ke nama gagah tu ai. Kala orang tuai nusi ke kita, orang kelia laban ke sigi amai berani sereta sikar deh. Bisi ga siku dua ulih tulih ke gagah jugam tu tang ti enda sikar sereta berani amai-amai. Tak sempama baka ke nganyum paung empa jani aja ngagai makup nya kia. Nyadi. Jugam tu tadi ku orang. Aku tu nyau ngenang mimit bekaul enggau gagah jugam tu deh. Sebedau iya nya tadi niki puchok kayu, iya nya tadi bisi manggum siti kayu. Haa nya iya. Nyadi kayu nya kayu ke dipanggum tadi kekadang tadi dileka ke ba pun kayu ka tiki iya nya kekadang bisi dileka ke ba jauh mimit. Ba sebelah-sebelah suruk ke ba baruh daun dia meh nya tadi. Udah nya tadi udah ngeleka ke kayu nya iya pan lalu niki puchuk kayu kin. Aa nya ti ke dami kitai. Au nya ke ulih nyadi gagah tau dikumbai kitai gagah jugam. Dintu baka nya ke iya. Nyadi bisi siti mega aku kala ninga bala kaban ku deh bala kaban-kaban penan kala nyebut Enti kita kala meda babi, mayuh babi tu tadi wai nyemerai ngelayang ai. Au. Nyadi enti kita beratika orang keterubah babi keterubah ke mua depan tadi ke dulu ngulu sida iya tadi nya nya raja iya. Nyadi babi ke mula-mula ngulu ke sida ke ngelayang ai nyemerai ne tadi ji perati kita sigi bisi iya manggum siti kayu ne. Engka kita enda kala meda ku aku tu nyadi kayu nya enda besai enda panjai asal kira ke manjai pensil kitai nya meh nya tadi kira ke mesai tunjuk jari kitai nya. Nya iya. Udah iya nya tadi datai ba seberai dia iya tadi lalu deka ngelalai ke kayu ke deka eh kayu ke udah dipanggum iya ari seberai nyin tu seberai tu perati kita dini nuring lalai ke kayu nya. Aaa udah meh semua bala babi ne tadi datai ba seberai tu sida lalu mupuk nadai iya ingat ke kayu nya agi kayu nya ke dami kitai. Kayu nya tau ke nyadi ulih ke nyadi ulih ke nyadi gagah. Laban kala ninga orang becherita ku bulih kayu nya amai kereja ngena macam macam kita. Nya eka ba kem kayu nyin suba deh aku laban ke kala nemuai agi jauh suba bisi ngilah kilo sepuluh kin ngilah kati nama nya liu mato ngilah kin kami tu suba ke di long pelutan meh. Din ba Merawak din kami tu suba deh aku tu laban enggau madik ku ba Merawak din bisi siku petuai orang tukang kupak. Nyadi penyelai tukang kupak nya tadi nya aku tu nyu eh ka enda nusi nyu jauh ne ngelimpang ga tu nyu bekenang ke pasal gagah tu ngagai kita kena nemu ami ku nyemetak ka sekali beken nama serta bekeni ke guna gagah tu deh. Petuai tukang kupak nya siku aja. Penyelai iya, orang dia nadai nemu nadai ibuh ke agi laban iya nemu ngelala iya sereta teleba baka ni chara iya gawa deh. Iya tu pama ngupak kayu enggai siang malam. Pia ka nemu kita tukang kupak ku aku tuai. Ngari ke kulit kayu ari kayu nya nya tadi au ngena sandak. Nyadi ko orang becherita bala madi ke enggau aku nya becherita te. Kebuah iya ka ngupak kayu nya malam laban iya nya tadi enggai minta dipeda orang. Tang taja pia bisi siku dua nyubuk iya maya iya gawa malam nya. Ko sida iya ke meda wai. Ada anak tempik iya aja ah. Dini nemu kayu tebelian kayu balak nya suah eh. Pama iya ngupak kayu nya semua jaku. Semalam nya tembu tauka dua tauka 30 iti batang kayu nya kereja ke iya. Tempik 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 iya wai kayu tadi. Nama deh kulit kayu nya wai tekebak tekebak meh kulit kayu tadi nih. Nibuh ngena sandak. Ke nya kering petuai nya. Nyadi ko sida iya madah petuai nya bisi gagah jugam. Nah ke nya ke nya tadi nya meh cherita tu tadi wai nya bisi gagah jugam. Ke nya ami kita nemu baka ni chara ngena ukai mina nya aja wai yau tau kena berekak ti laban suba orang bekayau ulih kena ngayau kering menya tadi kebal menya tadi nya. Nyadi tusun ke 27 lengka ka aku naka ditu yau. Ba tusun ke 28 ila kitai deka nampung tu baru. Baka ni ga meregi ke enggau indu chengkang nya tadi nya. Baka ni ke sida sanggau sida meregi sida rumah enggau sida tegung tu. Sekali ke udah tu kerak naka nya aja kini penguji deka nguji seria tauka agi bisi kini penguji ke bukai sebelah entu jalai nya ila meh kitai ninga yau. Nyadi bu panjai amat tu neh lebih 20 minit tu. Kena naka nyaja kenang kitai sekali tu nyaja ari aku nya bujang ari Pengulibau nya bujang pegari tau kumbai kitai tuan raja anang ninga semua always support this channel sigat semat selalu bye bye.